Eso. Yeah, sandalo lo que tiene que ser dicho, vea. Tuk nila yung kelon sila kan jim. Yutan. Tuk nila yung kelon. Yutan kati. Isa vem yan. Tujuan. Tinggal pun kau son. Beket so ita. Kadavot. Tui kadavot. Yutan. Kapulaw tayo na po. Kapag hotel tu lah. Tinggal. Tuk viday. Mo? Tuk viday. Anin ang sopa so viday. Nagtu video ba? Biday. Kapal. Nagtu biday. Matami yan. Oh, kapag hotel tu. Oh. Milaho velay. Dati. Itan. Sudo ka na ilo. Yeah. Con Pau O'Malley, ratoncito de Santo, cuando estudio en la escuela. Kapulito mo naman ano ka? Botín, cuando mi necesita un ratoncito, si quieres ser mi amante, debe ser alta y delgadita.